Hi guys, it's Samia and welcome to the background. So nkanili pano ndia MASO Awards. Marista Ambiri za MASO Awards zi sakukhala nazo busy. Marista Ambiri sakunena zoti hi guys, vote for me, hayi kulizi. Komanso Ambiri akuzituluka and paliso marista awiri omwe anazituluka zinthu zeze ndi chemandoda anazituluka pachiyambi. So at least zeze akuzituluka anangoena zokuti basi he want to give opportunity kwa anthu ena. Koma chemandoda anaying'alula. Chemandoda anena zokuti iyeyi sangaononge transport kwawo kupita kulandira thabwa. Koma anthu ena mandoda, but why? Okay, so chomwe anthu ambiri simudziwa ndichi ndikuwuzeni za MASO Awards. MASO Awards munthu ukawina usati kuti amakupatsa transport yopitira kwanu kayobwerera kwanu, no. Usati kuti pamakhala ndalama, no. Pamangokhala trophy basi. And anthu amene alandira matrophy akuti matrophy makhala thabwa amangosema thabwa kupentapenta. I'm sorry again. I'm sorry, but I just have to speak. You know, this is background. This is the background show. Panobati mayankula. I'm sorry. I'm sorry. Yeah. Ndeno zintuzi. Anthu ambiri azituluka. Mr. Jokesi wazituluka. Amy wazituluka. Efe Okamwendo wazituluka. Chemandoda anazituluka. Zeze so anazituluka. And we don't know kuti kukubwera kwazituluke ndi ndani, komano anthu ambiri sali nazo busy zinthuzi. Anthu amati MASO Awards, za awards, it's about recognition. Mati nyani recognition. Mati recognition kuti udziwike ukhale ndi mbiri yabwino omwe kuna recognition kuti anthu akudziwe kuti nthawi naye kona wina za awards yanjani. Let me tell you the truth. Kumale kuno recognition isitheka magaya. Mama usamapusitsika. How many people are being recognition? Koma oloma company kubwera unena zoti I want to work with them yanjani. You should be our brand ambassador. Magaya, recognition isitheka kumale kuno. It's not about recognition, it's about connection. Okay, it's about playing it smart, have good connections. Kuno ndugu Malawi. How many people are being recognition? Let's do this. I'm sorry. I'm so sorry. I just have to speak out. I'm sorry. Ndiano, za MASO Awards izi mwapita ku website wao. Umachira kuona anthu omwe awine. Yeah. Aba ndikuonetse an example ya anthu omwe awine. Ndi anthu owina ndi amene wapa best male artist of the year aonese masi. Aba best female artist of the year ajeru mudziona amene banditu mudziona. Aba best music video of the year ya Dream. Ndi ma artist nonse mudziwireti kuti mavuti ndi amenewa. Mwaona anthu omwe awine. Ndi izi zikudabwitsa chifukwa zoti atangoyamba olengeza zoti za MASO Awards atuluka anthu azivota yanchani. Ineyo napita website wawo kuja. Not only me, anthu ambiri anapita website wawo kuja kukavotera munthu. Nde ukavotera for free suona results, suona munthu umene awine. Koma ukazoti wavotera ndikupereka 100 kwanja umachita kuona zoti okay apa awine nduyu. Maona ndeno zinthu izizi anthu ambiri aonena zokuti ndi zinthu zoti basi zalowa zalowa politics, zalowa corruption. So I don't know whether zinthu za corruption kapena ayi. Komano anthu ambiri auti za corruption because of some reason on arika ya pa upcoming artist yakapo Jetu. Ndeba female of the year yakapo Amy, pamene Amy
anayimba za Shelly Banana alibenso nyimbo zoti zodziwika bwinobwino. How can they put Amy pa female artist of the year? Jedru Selebwa Nkulu ndikumuyika pa upcoming artist of the year. By the way, ineso andipanga nominate yet. Komano, I have friends ndi anthu akutira miya bwanyi supanga no posts zinthuzi. Ineso sina zituluke nawe. Inazuluka nazo zituluka. Inangokhala. I'm just minding my own business. To those who want to vote for me, you can. If you don't want to vote, you can also do that. I'm not here for any recognition. I'm already recognized. I'm not here for anything, okay? I'm just here to mind my business, and it's a good thing good andipanga recognized kumeneko kumaodziko, and I know I'm a social media content creator. It's a good thing good people know me as a social media content creator. So kwantu no samena kumapanga zama akupanga nominate, whether you lose or you win, it does not matter. Mamba, it doesn't matter. Andu asama kupweketseni aya. Andu asama kupweketseni. Okay? So inega ndiwina kandiluza. Inende ngati zizambara bazo December uno ndikometsa tabwala ngazi as a female dog breeder. Inonoma wera galo ndikometsa tabwala ngalo la muntu wera galo best female dog breeder of the year ndikometsa tabwala nga. Guy maraba basi. So that was it. Nkhani ndi bandiwe nazo kuti zama awards izi anthu ambiri akuti ndizopanda pake ndizopanda ntchito, komanso sinanga ajema ndoda jabale athu ajada ingalola kuti MASO Awards amangopatsa anthu marabwa. Ndeno anthu ambiri sankadza zoti anthu amangolandira trophy ija amesanga tomubwera zindrama yanjani, ndi I think that's why anthu ambiri akuti zinthu zinzopanda pake ngati kuli marabwa. So what I can say is this: anthu amene mapangidwa nominate, congratulations. Whether you win or lose, it doesn't matter. A trophy doesn't define who you are. A trophy doesn't mean kulena zoti iwe you are the best than others. Okay, exam awards is but it's all about recognition, So congratulations, one time win congratulations for your trophy and for your recognition. Thank you so much. Okay.